Var papper vraiment efo'r sgrifa a ni'n ei pwysusa. A wedyn, da ni'n mynd i wneud hael mawr. A gwdi, emo mo fo'n dober yn eol bras. Yn y canol, Rhyddid. Oh non, pas. Voilà. Où on get. Oh no. bethau sy'n debyg. Enghraifft, parch. Dysgwyr y dwsios. Mas traw pwysu sy'n gyd ma bwtw mwy o gared me traw dolwg. Twdan dwyda a goms Gymraeg yma y ies cynta. Felly, pan roedden ni tua 6 oed, Hala tro 6 bla. roedd rhaid i ni ddechrau dysgu Saesneg. Ewa reidio gregida dysgu Saesneg.
ond doeddwn ni ddim yn deall pam bod rhaid i ni ddysgu Saesneg. Mae'r peth ys no dysgu comprenydd peracio a rhaid dysgu Saesneg. A doeddwn ni ddim yn deall pam bod yr athrawes yn siarad Saesneg. Pe gwir ac Gelyn Erez a wir Gemraeg am y blagi comprenydd a peracio rhaid ei gom Saesneg. Felly roedd rhaid i ni fynd allan newid dillad ysgowig gwisgo sbectol. Yn ysg, am dwaryn ei meta dofer zi o a rhaid ei moner mes, lacag blew ffos, sians bwtw, sians diwias, a don ei droi bach a chlas, ac o berfand a fynd zain o'n fynd ag al. Llewan ti eisiau dod o, fe di gyfeithio? Beth ti eisiau gwneud? Darllen o allan. Gwraig. Bod o'n ddim yn haws yn dibynnu cyfieithu Cymraeg. Siarad efo rhywun, dwi'n siŵr sa'n ni gyd yn lyfio cadw mewn cysylltiad. A fi gyd bedlaced a zi. That's why they laugh. Doing it all? Yes. Yeah. No. Huh? I know. There you go.